Tuuk. Taakkualu piareersarput Sisimiormiut Iligiivi, Iligiikkaartik kingusaassaltik. Tassa Iligiit Karlsik kinngusaqattaartut suli ingerlapput, piareersarput Sisimiormiut hold E. Angutit. Sisimiormiut hold 1 tassaapput Hans Peter Jeremiassen, Kunuunnguaq Davidsen, Jens Christian Davidsen. Aammalu Nuuk hold 2 periartussatut allaqqapput Vilhelm Egede, Karl Kleist aamma Pavia Lynge. Tassa Iligiit Karlseni kinngusaqattaarneq suli ingerlavoq. Piareersarput Sisimiormiut, oqar ilattarami. Sisimiormiut hold E. Aammalu periassapput Nuummiut hold 2. Piareerunik. One, two, three, one, two, three. Iligiikkaarlutik kinngusaqattaartut suli ingerlapput, aakakku piareerluinnalersimapput, Sisimiormiut holdi. Aammalu piareersarput Nuummiut hold to-i. Angutit. Hallo? Ja, tassa, aap, tassa kinngusaqattaarnerit iligikkuutaarluni kinngusaqattaarnerit massakkut ingerlanneqarput. Ajunngilaq. Mikrofon qamingatilaaruk. Tamaasa qamikkallalakkit uatsinnoortut. Jakob. Ja, Jakob Peter, killiffissiulaassanerluta. Ja. Tassa aajukua Sisimiormiut hold 1 kinngusaarlutik aallarteqqammerput. Inuttaralugit Kunuunnguaq Davidsen, Hans Peter Jeremiassen, taavalu Jens Christian Davidsen. Kunuunnguaq qeqqaniittuuvoq. Qernertami qajalik, qaqortumi qajaqarluni Jens Christian Davidsen. Qorsorpaloruartumi qajaqarluni Hans Peter Jeremiassen. Malugisinnaasara malillugu sukataarlutik aallartipput, unammillernertik soorlu pimooruppasillugu ingerlaarput. Unammissutit tulleriiuinnavillugit periaqattaarput massakkut pakassummillugu unammillugu illuanut iluatsippaat. Tassa sapinngisaminni sukkasuumik periaqattaarniarsarpasipput. Minutsit 30 tamakkianiarsaralugit sulissuteqarpasipput. Aammalu iluatsillugu ikusaannarmik imaluunniit pakassummillugu iluatsillugu peqqammerpaat. Masikkut illuanut iluatsippaat. Illuanut misilittussanngorlugu. Aap, ingerlatiinnavillugit makiavaat. Masikkut pereeramikku. Kingumut naatillugu. Illuanut iluatsippaat. Illuanut ingerlatilerpaat. Aammalu iluatsillugu. Kingumut naatillugu pereeramikku naluara aariammillugu misilikkusussaneraat. Aap, misilinniarpaat. Talerpik. Aammalu iluatsillugu saamimmut illuanut. Aariammillu illuanut misileeramikku illuanut naluara misilinniarneraat, aap. Hans Peter inissippoq. Isserfikkut. Iluatsinnaavoq. Kingup apummaatigut. Aariammillu illuanut iluatseriarlugu, illuanut iluatsik qaangiinnariarlugu, kingup apummaatigut misilikkaluarpaat. Aap, misileqqinniarlugu inissipput. Kingup apummaatigut talerpimmut. Iluatsinngitsoolaarlugu. Saamimmut misilissinnaavaat una talerpiq iluatsinnginnamikku. Tulliani ingerlaqqiinnarniarlutik nalunaarput. Siukkut tunusummillugu tullinnguullugu periartussaavaat. Maanngaanniit takusinnaasarama malillugu piareersarput Nuummiut hold to-i. Ukua angutit 20.39 ukiulinni tuukkannanniuttuni iligiarluni kingusaartut naammasseriarpata kingulliullutik periartuusussat. Siukkut tunusummillugu illuanut iluatsippaat. Tulleriisiinnarlugu illuanut. Aammalu iluatsillugu. Tassa kukkoriataassaguma ippiginiaqinagu Aqqalu ima Jens Christian maanngaanniit ersinngitsoolaarami. Tunusummillugu kingukkut. Aap, misileqqinniarpaat. Aammalu iluatsinngitsoolaarlugu. Illuanut periarfissaqarput misiliinissaminnut. Tunusummillugu kingukkut illuanut. Aap. Paatikalluatuarmillugu. Illuinnarmik nummer 11. Illuanut. Aap, illuanut iluatsereeramikku, aamma illuanut ingerlatiinnaq. Tullerisussaavaa qiperussineq paati ammorluinnaq. Aap, taanna qaangiinnariarlugu. Masikkut aalatsineq ingerlappaat. Ja. Aap, misilisseqqippaat. Aammalu iluatsillugu. Illuanut masikkut aalatsineq ingerlassaassavaat. Ja. Ja, tassa kusanarluinnartumik ingerlassimavaat. Maanngaanniit Jens Christian ersinngitsuulaaqqagami oqalunniarnermut qinngarnalaarpoq. Taava massakkut Isserfikkut aalatsineq tullinnguuppaat. Taanna aamma ullumikkut soorlu aatsaat takuleripput misilinneqalersoq. Ilaatigut qaangiinnartaramikku aamma periagassaq una immikkukajaaq periuseqarami sakkortulaarluni. Kinngupput. Aap, ilungersoraluarput. Kununnguakkut Hans Peterlu iluatsinngitsooramikkit. Naluara misileqqinniarnerat. Isserfikkut aalatsineq peqqinniikkunikku tallit paarlatsillugit paaseqarluni masikkut tullinnguttussaassavaat. Aap, Isserfikkut aalatsineq qaangiinnariarlugu. Tallit paarlatsillugit paaseqarluni masikkut aallartippaat. Aammalu iluatsillugu. Illuanut aamma periassapput. Illuanut. Hans Peter kingusoorami. Misileqqinnissaanut periarfissaqarput. Aap, misileqqinniarpaat. Misileqqinnerani soorlumi iluatsikkaat. Tulliuttussaassaaq qaannat ataatigut pilaarlugu. Aamma taanna kingusaartunut tamanut pikkunartuilagisarpaat. Misilinniarlugu inissipput. Talerpik siulliullugu. Iluatsinngitsoorpaat, misileqqinnissaanut aamma periarfissaqarpoq. Misileqqinniakkanikkut illuanut aamma misilissinnaavaat. Aap, misileqqinniarpaat. Naa, soorlumi illuanut. Naa, tassami. Iluatsinngitsoorpaat. Illuanut periarfissinnaavaat. Illuanut misilinniakkunikku pallortillugu assut kaaneq 10 sekundit iluanni ingerlattussaavaat. Kisianni soorlu illuanut misilinniarlugu piareersartut. Aap, iluatsinngitsoorpaat. Misileqqinnissaanut periarfissaqarpoq kisianni aamma qaangiinnarsinnaavaat. Pallortillugu assut kaaneq tullinnguuppaat 10 sekundit iluanni kisillugit. Ja, pallortillugu assut kaaneq 10 sekundit iluanni. Aallartipput. To. Tre. Iluatsissimagunikku pingasoriarsinnaapput. Tassa uanngaanniit una kingusaarfiusoq bassininngitarsua assigiuteqqalaartoqarami maanngaanniit Isikkiumminngaanniit. Kunuunnguakkut Hans Peterlu nuisalaaraluarput. Jens Christian taava nuisanngilarami. Aap. Pallortillugu assut kaaneq 10 sekundit iluanni. Ingerlaqatigilluaqalutik pingasut. Nerfallaallugu assut kaaneq. 10 sekundit iluanni. En, to, tre. Pingasut. Ilaa sisamariaraluarput. Illuanut aamma periartussaavaat. En, to, tre. Tassa assut kaanertik iluatseqqasorsuaat. Naluara Avataq isserfik taqqaanut qilerullugu sinarsuanut qilerullugu perusussaneraat. Aap, soorlumi. Avattat qaannat sinarsuanut qileruteriarlugit misilinniarpaluppaat. Tassa tassani minutsilersuutit unitsikkallarneqartarput. Isserfiulli taqqaanut qileruteriaraangat minutsit aallarteqqittarlutik makeriarnissaat tikillugu, taava makereerpata nuunnerani ikiorneqarpata aamma unitsikkallalaariarlugu illuanik makittoqariarpat aamma peernerani minutsilersuutit unitsilaarlugit. Taava kingusaarfissaminnik uteqqeriaruni minutsit aallarteqqillutik. Kisiannili qajartortut arlaannik taarsiissagunik, aaqqatitik taarsissagunikkit imaluunniit aaqqatilersussagunik, paatitik taarserniarunikkit Qaannatik immappallaarsimasut imaarniarunikkit nammineq piffissaajaatigalugu minutsit ingerlatiinnarneqartarput tassani. Pissanganarpoq ukua unammisut naligiiffiusut, naligiiffiukannerniarunarami Qajaq Nuuk hold 1-ii Pavia Tobiassen, Sinni Tobiassen, Ujarneq Tobiassenilu. Taavalu ukua massakkut kinngusaartuusut Sisimiormiut hold 1-ii Jens Christian Davidsen, Hans Peter Jeremiassen, Kunuunnguaq Davidsenilu. Perlassisoqanngikkuni naligiiffiusinnaasorujussuarmik periuseqarput killiffeqarlutillu. Pikkoreqatigiiaarput taamaasilluni pissanganarluni kikkut ukioq manna iligiiaarnermi pissartanngorumaarnersut. Siorna Qajaq Nuuk taakku inuttaralugit Pavia Tobiassenikkut pissartanngornikuupput. Ukioq manna pissanganarpoq illersorumaassaneraat. Tassa massakkut piareersarput. Avataq isserfiup taqqaanut sinarsuanut qilerullugu makeriarnissaminnut illuanullu. Piareerput. Aap, iluatsillugu. Illuanut nuulaariarlugit aamma illuanut periartussaassavaat. Qaqortoq, unnukkiartuaaq, qillarissiartuaaq imaq, qatsunganeq, qulisimariarami illasulaarluni. Ullumi sila seqineq nuingajaavittaqattaarluni pigami. Neriunartarluni seqinniup ajugaanissaa neriunartaraluarluni. Aqagu naatsumik parrunnerit ingerlattussaavagut. Tassani sisamani ukiullit ullaakkut 10 qeqqa aallartittussaapput. Ukioqqortusiartorlutillu parrunnerillu takissutit talliartorlutik. Unammisussanut naleqqussartumik takissusilinnik allanngorarfeqaramik. Pissanganarpoq sila qanoq ikkumaarnera aqagu ajunngitsumillu unammersuarneq ingerlanissaa kissaatiginartorujussuuvoq. Isserfiup illuanut avattat illikarneqarput. Qajaq Sisimiut hold 1-ii. Taakkua periareeriarpata Nuummiut hold 2-i naggasiullutik periartussat takusinnaasakkama illui piareersarput tamarmik tuililereerlutik qaannaminnut ikilerput. Aap, Isserfiup illuanut nuunneqareermata Qajaq Sisimiut hold 1-ii piareerput periarlutillu aammalu iluatsillugu. Avattat piiariarlugit tullinnguttussaassavaat Norsami Masikkut. Pissanganarpoq Qajaq Sisimiut hold 1-iisa ingerlatassaat Nuummiut periarneri nerfallaassineerinnaanikuugamik ukua Qajaq Sisimiut pissanganarpoq qanoq tulleriutaarinissaat qanoq isikkoqarumaassanersoq. Tassa aajukua Nuummiut hold 2-i. Karl Kleist, Vilhelm Egede, Pavia Lynge, inuttariassallugit aamma piareersartut takusinnaavakka maanngaanniit. Taakkulu ullormut unamminermi kingulliusussaassapput. Neriuppugut taarsivallaannginnerani piareerumaartut. Aap, Sisimiormiut hold 1-i, Kunuunnguaq Davidsen, Hans Peter Jeremiassen, Jens Christian Davidsen, Norsamik aallartippaat. Aap, maanngaanniit periagaat Norsami masikkut illuanut iluatsippaat. Illuanut periarfissaqarpoq aamma makeriarnissaanut. Aap, iluatsinngitsulaaramikku. Misileqqinnissaanut aamma periarfissaqarput. Aap, tullinnguttussaassavaat kingukkut, Norsami masikkut. Aap. Masikkut illuanut pinngeriarlugu kingukkut. Ai, aamma. Speedi iluatsinnagu. Tassa maanngaanniit Jens Christian tarrisalaarami. Oqaatigiminaalaartarami taanna. Kisiannili misileqqinniarpaat. Iluatsinngitsuulaarlugu. Illuanik saamimmik. Aap. Norsamik nerfallaallugu. Iluatsippaat. Aamma illuanut misilinniarpaat. Aap. Aap. Assammik ingerlaqqinniarpasipput nerfallaallugu. Assammik nerfallaallugu. Imaluunniit, aap. Assammik nerfallaallugu periariaramikku iluatsippaat. Aap. Anersaartulaartarlutik ingerlarujoorput. Qajaq Sisimiut hold 1. Saamimmut nerfallaallugu. Aap. Iluatsippaat assak peqillugu. Bordeni arsaaraat tigullugu misilinniarpasippaa aamma. Arsaaqqanik tiguseriarlutik. Tassa ukua unammissutsit taamatut inissisimatillugit assak peqinnerinnaaluunniit assut kinngusaartuulluni malunnartarpoq. Ajunnaarseriarnera. Periuseq taannaannaagaluarluni kisianni ajornarsiartorput. Nerfallaallugu soorlu assak peqillugu ingerlatiinnassagaat. Aammali iluatsillugu. Illuanik Misiliiniarpaat. Aammali iluatsillugu. Tullinnguttussaassavaat assiap peqillugu bordeninik arsaaraat tigullugu naammasseriaramikku. Ujaqqamik tigummisserluni. Tassa suli periagassat ajornarsiartortillugit pissanganarnera takkukkiartortarpoq. Taavalu kinngusaartup qasujartulernera taavalu eqqarsaqqissartaatikkut pikkunarsiartornera malillugu periagassat sakkortusiartortarput. Taamaasilluni sukataarnerujussuaq kinngusaartuulluni misigineqartarpoq. Ukua iluatseriarunikkit ujaqqamik nerfallaallugu suli pissanganariaannarami suli qajaq Nuuk hold 1-itulli tulliuttunut qanoq periarfissaqarumaarnersoq, tassami perlasinatik ukua makeriarlugit nusutsinnerit angullugit iluatsillugillu pissagaluarunik pointialunnguit immaqa pusilluni paarnermiik immaqaluunniit arlaat pointimik mikinermik piffiusimasuminngaanniit nikinganimininnguusinnaasut pinngorsinnaanerit pissanganartupilussuupput. Tassa ujaqqamik tigummisserluni nerfallaallugu ilimagaara periassagaat. Tassa unnulluinnartorlu holdit kingulliit aamma piareerlutik ikipput. Sisimiormiullu talerpimmik ujaqqamik tigummisserlutik iluatsippaat nerfallaallugu. Unammissutit ikittuarannguit kisinngorpaat. Taamaasillutik ujaqqamik saamimmik iluatsissinnaagunikku, Nuummiut masikkut pinngitsoornikuusaat maluginiarpara Sisimiormiut pinikuuaat, taamaasillutik imaassinnaavoq arlaatigut naligiiffissuarmi pilersitsisinnaasut. Nuummiut aamma itigeqanngiviusakkamik taamaasillutik qanoq inissikkumaarnerat assut pissanganarpoq. Ala. Jens Christian Davidsenip saamimmut makinngitsuulaalaaramiuk taamaasilluni misileqqinnissaanut periarfissartik soorlu eqqartoraat. Aap, kinngupput. Iluatseqatarlugu. Tassa taamaalisoqarnerani, misileqqisoqarnerani mikinermik pointimik pissarsisarput. Taamaasilluni pointit katinnerani nikingassuteeqqanik annikitsunik aamma pinngortitsisoqartarluni. Ujaqqamik tigummisserluni nerfallaallugu pigereeramikku ikusaannarmik naluara tullinnguuttoq periassanerat. Maanngaanniilli sulissutigineqareertoq tulliit piareersimassassasut aamma naammassineqarpoq. Tulliuttuusullu piareersimallutik aajukua utaqqiinnalerput. Aap. Hans Peter ikusaannarminik patitsereerami. Misiliinissaat ilimanarluinnarpoq. Tassa periutsit Tallip, Norsaq Tallip takissutsip naalisikkiartuaarnera kiisa ikusaannarmut killippaat. Makeriutaasussaq tassa niaqortip patillugu. Pikkut. Hans Peterikkut Jens Christianillu iluatsinngitsoorlaramikku. Pusilluni paarneq ilimagalluinnarpara tullinnguutissagaat. Aap, taava allunaasaq qilersornerani aamma minutsit unitsilaariarlugit. Taava piareeriarpat pusilluni paarneq. Aap. Hans Peter Jeremiassen allunaasamik qilersiffigineqarniarpoq. Taamaasillutik iligiit pusillutik paarnermik ingerlatsissapput. Pissanganarpoq minutsit qanoq amerlatigisut ingerlareersimaneraat minutsilersunnginnakkavunga. Kisianni tassa unammisut 30 minutsit piffissaralugu kingusaartinneqartarput. Ja. Hans Peter Jeremiassen allunaasalerneqareermat meterilersuutaasussamik Hans Peter pusilluni aallalerpoq. Aap, pusilluni aallarpoq. Aammalu maanngaanniit tarralluni qaqugu makikkumaarnersoq maanngaanniit takusinnaanngilara. Kisianni aamma ingerlalluataaqaluni pusilluni paarpoq. Ja, soorluuna aamma naappallaanngitsumik aamma pusilluni paartoq. Tassa imaassinnaasarami aamma pusilluni paarneq naatsunnguamik paarsimagaanni pointit mikinerit soorunami pissarsiarisarlutik. Nuummiunili pusilluni paarnermi tamakkiisumik takisumik paarnikuupput, taavalu pointinik annertuunik pissarsiffigisimasinnaallugit aamma. Maannamut oqaatigiuminaalluinnarpoq Qajaq Nuuk hold 1, Qajaq Sisimiut hold 1-ilu qanoq nikangaminerarsinnaanera eqqoriaruminaapporluunniit naligiippasingaramik. Massakkut Jens Christian Davidsen allunaasamik qilersiffigineqarpoq. Pusilluni paasilluni aamma piareerpoq. Jens Christian Davidsen pusilluni paarluni aallarpoq. Ingerlaarsorpoq. Soorluuna aamma naatsuaraanngitsumik ingerlaartoq aamma soorlu. Hans Peter Jeremiassenip pusilluni paarnerata assipaluanik ingerlaartoq. Tassa pusilluni paarnermi takissutsit aallaavigalugit holditut katinneqartarput. Assersuutigalugu 9 point imaluunniit 9 metersimaguni Hans Peter. Taavalu Jens Christian aamma 9 metersimaguni, taava tassa meterimut pointimik pissarsissutigineqartarpoq. Takkajaalaamut pusilluni paarsinnaagaanni tassa pointerpaalunni aamma pissarsissutaasinnaasarpoq. Ullumi takuagut naakkiarneqqortusaattut 20 meteri ilaatigut sinnerlugu naakkiartartut aamma ilaqarpugut aamma taama takitigisumut pusillutik paartartut. Uanili ullumi takuagut Qajartup Nuukkormiut aamma taama takitigisunik pusillutik paartaartut. Kunuunnguaq Davidsen allaasamik meterilersuutaasumik ikkussiffigineqareerluni pusilluni paarluni aallanngajalerpoq. Aap, pusippoq. Maanngaanniit inissisimaffigisatsinninngaanniit ersigunnaartumik pusilluni paalertarami. Takujuminaalaartarpoq qanoq takitigisumut paarnersoq. Kisianni soorluuna iligisamininngaanniit takinerulaamik pusilluni paartoq. Ila iligisani qaangilaavillugit pusilluni paartupilussuuvoq. Ja. Taamaasilluni unammissut ataaseq kiserneruppaat, pissanganarpoq nusutsinneq pissaneraat. Taamaassaguni inunnik tallimanik pisariaqartitsissapput Sisimiormiut holditsi. Aap. Soorluuna qujasut nusutsinnianngillat. Pissanganarseriaannarpoq qanoq inissittoqarsinnaanera. Tassami Nuummiut nusutsinnikuupput. Sisimiormiullu aamma nusutsinngitsoorlutik. Taamaasillutik pissanganariaannarpoq pointit qanoq katitinneri isikkoqarumaarnersut. Naligiittorujussuartut oqaatigineqarsinnaapput taakkulu aqagu inerneri periarutsigit taakkartulaarumaarpagut aamma. Jakob Peter, tassa holdit kingulliit, tassa Nuuk hold 2 kingullinngorput. Aamma piareerput. Suu. Taakkua tullinnguuttut kingulliit. Aatsaannguaq oqaatigivat tassa Sisimiormiut Nuummiullu pissanganassasut qanoq inissisimanerat, qanoq nikingatigissamanerat ilaa. Ja. Ja. Oqaatigilaarsinnaavarput uku holdit kingulliit Nuummiut holdiisa aappaat. Taakkua tassa kingulliit piareeqqassat tassaapput Vilhelm Egede, Karl Kleist aamma Pavia Lynge. Ja. pissanganassapput aamma qanoq sukataartigissanersut ilaa. Tassa kingulliit ukua aallartippata minutsit 30 iluanni aallartipput. 22.33. Nipaa allannguallalaarami. Nipaata allannguallannera misissorparput. Tassa ullumikkut iliikkaarluni kinngusaqattaarnermi holdit kingulliit Nuummeersut hold 2 aallartereerput. Neriuppugut nipaa ajunngitsoq. Nipaa qanoq ippa? Aqqimivoq. Yes. Nuummiut pakassummillugu, unamillugu, periussillugu aakakkua piareersarput. Kingupput. Aammalumi iluatsillugu. Tassa illuanullu kingusaarnerit ingerlattarpaat. Ja. Pavia Lynge aqutsisorigaluaramikku. Karl Kleist qeqqanut pivoq. Tassa qeqqaniittuusoq aqutsinermik ingerlatsisarpoq. Masikkut. Iluatsinngitsoorpaat. Ja. Aalisarnarsuinnarpoq. Maanngaanngilaarluta. 6. juli katinnikut. Paatinik unaanik. Paasiteriarlutik. Iriisinik milloorpaat. Persuarsiutigaat katisimasut. atornarluinnarpoq. Soorunami. Aamma immaqa aatsaat. Ila malunnartinneqartariaqarami. Ja. Aamma oqaluttuarisaanermi aatsaat taamatut suarsiortoqarpoq. Kingusaarluni qaqinermi katerlaat taamatut aqqutilerlugit. Katitsillugit. Nilianngorsaaq ullumikkut ualimanna ullukkiartortoq tikippoq. Suu. Tassa kinguaattoortoqarneratigut. Nuanneq isigisat. Suu. Tassa perusialunnerit, nuannaarnerit. Takkussuukkiartorput aasiit. Nuannerluinnarpoq aamma. Sisimiuninngaanniit isiginnaartarami nuannaarsimassapput. Ila. Nuannaarsimassapput. Tuililersimaarnaqaa aana. Nuliartaannguanik qiteqatigivaa. Tuu, paarlaallutik. Uinnarnikoq kiulilerluni tuilimmik. Aa, tuilimmik, aa. Tassa qungujulaarnissaami ilissartariaqarpoq. Tassa. Nuanneq. Nuannerluinnarpoq. Ja, taava. Tassa nuliannernikoq tikeqatigisussaanikuugaluarparput. Taava Air Greenlandip timmisartuussinermini oqimaappallaaratta timmisartumi niusitsinikuuvoq, taamaalilluta unammisussaanngitsunik niusitsinikuuvugut, Sisimiormiut marluk, Ilulissarmiorlu ataaseq. Taamaalilluta ullumi tikittoq aamma misigisassaanik tanineqarpoq. Massakkut nalunaaqutaq 12.85-nngorpoq. Qangajunnissaq nuannataalaarnissarlu ilissaqartariaqarpoq. Aamma. Hurra. Qitittut ukua takoreeratsigit kinguassaqattaartut uku holdit kingulliit. Massakkut suli ingerlarserput. Aap. Kingusaartuusut Karl Kleist, Pavia Lynge, Vilhelm Egede, Nuummiut hold 2 ingerlarsileruttorput. Uku holdit aappaat, hold 1-inik sanilliullugit, qanoq inissikannersinnaagunarpat? Ja. Ukununnga unammillersinnaaneri pissanganalaarput, Sisimiut hold 1-ianut, Nuummiut hold 1-ianut. Kisianni Qaqortormiut kitigaassaartortut aggorneraluartumik taakkulu naligiikannersimasinnaagaluarput. Ukua kingusaartut aamma uagut hold 2-t ukua naligiikannersimasinnaagaluarpagut. Kisianni uninnarpugut, peqquteqartumik soorunami. Kisianni ukua qajartallammanngorniuttuni inissisimasut marluk peqataapput. Taamaattumik pointinnanniarsarinermi sukataartutut pointimut qaqinissaq sulissutigivaat. Naakiaqattaarnerni iluatsitsipput. Kingusaarnerni aamma iluatsitsipput. Massakkut siuttut qulit akornanniipput ukua aamma peqataasut. Qajartallammanngorniuttuni. Taamaattumik pointit pissarsiassartik anguniarsarissagaat assoroorlutik naatsorsuutigaara. Ukua massakkut isumaqatiginninniarsiissutigivaat suut makeriatsit sukataarutigissanerlugit. Oqaloqatigiipput qaangiiasaqattaarpaat. Taava massakkut paasinarsivoq 10 sekundit iluanni kisitsineq soorlu pilunnguatsiaraat. Aap, nerfallaallugu assakaaneq. To, tre, ai. Pingasoriangajaapput Vilhelmi. Pingajuat makeriakkani iluatsinngitsoorami marloriaannarsimassapput. Aamma illuanut, aamma taamatut assakaaneq ingerlattussaassavaat. Ukua paatersornertigut iluatsitsivallaanngitsut malunnarpoq, kisianni aamma suli nukissaqalaarnerminni Norsakkut iluatseriarsinnaagaat aamma eqqoriarneqarsinnaavoq. Aamma nukittullutillu pigamik Norsakkut tikeriarunikkit makkaanissaat ilimanarsinnaagaluarpoq. Ukua pointeqqortusiartortut assammik tigummissarlunilu pointikkaalaartarami taava taakkua nukissaqarfigeriarunikkit katersilluarsinnaapput. Ja. Assakaareeramik soorlu avattamik qilersuiniarpasittut. Aamma eqqaasinnaavara uani unammeqataasut massakkut Karl Kleist ippassaq inuuissiorami aamma ammaanersoq ippassaani. Ippassaani inuuissiorami aamma inuuissiortoorfigineqarami aamma ataatsimeeleruttorfitsinni aamma nuannequtaasoq ilagaat. Tassa aamma aallakaatitsinermi minikkusunneq ajorpagut inuuissiortut. Taamaattumik nuannaartarpugut aamma kalerriisoqaraangat unammisuni imaluunniit ikiuuttuni arlaatigut attuumassutillit inuuissiorpata imaluunniit soorlu uku katerlaat aamma malunnartinneqartut. Taamaattumik aamma ilanngunnissaanut inissaqartariaqarpoq pingaartumik akunnerpassuit aallakaatitsinermi ilaa. Ukua Nuummiut hold to-i paatersornerit aamma tamakkilereerpaat. Avattamik periariarlutik. Norsamik masikkut. Norsamik makeriatsit tulleriutaarlugit periassagaat ilimanarpoq. Jakob Peter, tassa akunnerpaalussuit soorlu assersuutigalugu unamminerit meeqqani aallartikkaangama ullaarngaanniit aallartittarput. Ukua aamma inersimasut massakkut kingulliit kinngusaqattaartut. Tiimerpassuit maaniittarput aamma utaqqineq taanna pikkunalaartarsimassaaq. Suu. Uku aamma qajartortunik meeqqanik nakkutilliutigisarput. Ilaalu aamma termeeqarfimmi ikiuuttarlutik. Assut sulilluartarput. Ulloq naallugu taamatut unammineq ingerlakkaluarlugu qiimallutik, sukataarlutik. Ilumut oqaluttuassaanngiusartarpoq inuttai isigalugit qanoq piginnaasaqartigalutillu soqutiginnitsigisut nuannertaqaat. Tassa nuannequterpassuaqarpoq. Nammineq qaanniorsimasut. Nammineq tuilitaartut. Suliarujussuarnik naammassinnittut. Sukataarnerit ingerlanneqartut. Nuannisaqatigiinnerit, qiimaqatigiinnerit tamarmik inissaqartut tassa. Ulloq qanorluunniit ulapaarfigitigigaluaraangat ullormut nuannersoqartillugu imminut akilertuusisarpoq. Suliarujussuuppummi. Taamatut oqarsinnaavugut. Imaanngilaq unammialeruni aatsaat piareersartarput kisianni tassa Facebookimi assimi takusarpakka alutornartorujussuit unnussiuaarlutik, piareersaateqartut ataatsimualaarlutik. Alutornartunik assiniikkussisoqartarpoq aamma. Avattamik makeriuseq. Avataq isserfiup taqqaanut qilerullugu illuanut iluatsippaat. Massakkut illuanut nooriarlugit aamma tullianut makeriartussaassapput illuanut. Uku aamma inuusuttagut gummibådimiittut nersualaarusunnaqaaq aamma ullaarli qajartortunik nakkutilliillutik. Sigalualaartaraluartoq, anorlilaartaraluartoq taamatut ulloq naallugu nakkutilliisarlutillu. Ullumilu kingusoortunut aamma ikiuullutik. Ilumut. Tassami. Sapaatip akunnerani qaangiuppat nuannersunik eqqaasassat tamakku misigisat nuannersut sarsuaqqissapput. Soorlu. Avattap illuanut nuunnera suliaq naammassingalissagaat taamaaleriarlutik makeriartussaassapput. Ja. Unnukkaluaq ulloq naallugu sulerulussimagaluarluni takanna nuannisarnerarpoq Karl Kleist. Unnulillartorlu aamma Amputsip pujoq maanga kivivoq. Takkuummi angumerivaat ilaa. Suu. Taarsissunneqarpallaarata tassa massakkut aqqanermut tanneq aqqaninnguliippoq. Ja. Tassa aamma ullaakkumut erinisunneq aallarterissasoq naatsorsuutigaara meeqqat unammisussat aamma ikiortussaavagut. Ataatsimoorfissuarasi aamma aqagullu nuannisarfik aallarteqqissaaq. Aamma Kaali makikkaluariarluni kinngoqqikkami. Misileqqissaneraat aperineqarnissaa ilimanartorujussuuvoq. Aap, misileqqissavaat. Tassa makikkaluarluni kinngoqqittoorneq makeriutit iluamik naammassineqannginnerani naleqartarami. Kisianni misileqqinnerani tamarmik iluatsippaat. Tullinnguttussaassapput Norsamik masikkut. Qaangiaseqariaraangamik nerfallaallugu periartarpaat Norsamik assammik assap peqillugu ujaqqamik tigummisserluni ikusaannermi tassami ajornarsiartortillugit periagassat. Angallat imaluunniit aalisariut tikikkiartorpasippoq ilaa. Immaqa aalisariut. Suusimanerpoq. Appaarti aamma ualeq manna tulappoq. Immaqa taakkunngaanniit aamma suli sisinnaarujoorput asuki. Ilaa. Suu. Aakkua angallateqaannut inuppaaluit soorlu qummukaasut. Tassa ulluni kingullerni immaqa nunatta annersaani pujunngikkuni putsertarluni siallilaartarluni siallingaatsiartarluni pigami. Ja. Massakkut anoreqanngilaq. Ullumi anorliliusakkaluarami kisianni massakkut anoreqannginnami iluarpoq. Aamma tassa uku Nuummiut holdiisa aappaat kingulliit tassa massakkut ingerlarsorput, taakku naammassippata unamminerit naammassissapput. Soorlu Kaali nerfallaannarnissamik oqaluttoq. Norsamik nerfallaallugu talerpik. Aammali iluatsillugu. Saamimmut misilissinnaavaat, kisianni eqqartorpaluppaat qanoq pisoqarsinnaanera. Aap, Norsat iliorarpaat, imaassinnaavoq assammik nerfallaallugu talerpimmut makeriaraat. Aammami taamatut piareersarpasipput. Assammik. Aap, makippaat. Vilhelmi makeqqataraluarlugu iluatsippaat. Tassa uku holdit imminnut isumasioqatigiittaqattaarnerupput allaninngaanniit. Makeriagassat killeqartillugit aamma tamaqqissaasa misileqarniarsarigaluarlugit oqapallanneq aamma iluaqutaasarami holdimut. Nukissamik pigisaqaannassagaanni tullianut ingerlatitseqqittoqaannartarsinnaammat. Taktikkipallunniarunik immaqa aamma, ilaa. Aap, tassa. Paatinik iluatsitsivallaannginnamik taava taanna 50 pointi angutini tikinniagassartik eqqartorpasikkamikku. Norsamik masikkut pinnginnamikkit nerfallaallugu pivaat. Taava taanna Taanna 50 pointit tikinniartarnera aamma pikkunarsinnaasarami iluatsitsivallaannginnermi. Taava imaakkami 50 pointit ataasimeeraanni soorlu 49 pointerput. Taava malittarisassani anguneqaqqusaasut 50 pointit angunngikkunikku tassa qajartullamanngorniunnerni pointinnassinnaannginnamilluunniit. Taava taamaasillutik anguniarsarisarpaat taanna 50 pointit. Ukua dommerit, tassa ukua massakkut assiaqutsersimasuniittut. Aamma ulapingaatsiartarunarpoq ilaa. Suu. Præsenningi una qorsorpaluttoq. Siallermat tassa asseqqagami. Aap. Ukua Nuummiut hold to-i. Pavia Lynge pusilluni partnermut ikaarsaartitsisuulluni aallartilerpoq. Aanalu aallarpoq. Aap. Takivallaanngikkaluarluni immaqa 4-5 meteri iluaqutaassaaq. Naatsorsuutigimissaarsinnaavara naammassilivittut pusilluni paarput, taava tullinnguuttut nusutsinnerit pissaneraat takulaariarlugu naammassissaginnarsipput, aamma Vilhelmi soorlu assammik nerfallaallugu makinnermi tuimigut annilaarpasikkami mianersulaarpasilluni. Misilillassani allanik tikilluaqqusivallaarunnaarami, una naggataarutigisimariaannaavaa pusilluni paarneq. Tulliulluni pusilluni paassaaq Karl Kleist. Tassa ukiuni kingullerni aamma pusilluni paartarnerup meterilersornera immikkut aaqqiiviginikuugami, qaannap kingua allunaasamik aalajangerlugu meterikkaartumik allunaasat torniagaqartarput, taakkulu assaat aqqusaarnerani 1 meterikkaat kisinneqartarput. Tassani pineqarnerusarpoq pusilluni paartoq narluinnarnani sanguniinnaruni ingerlavia takissuseq allunaasap malittussaagamiuk, taamaasilluni pusilluni paarluni takissusivia naatsorsoqqissaarneqartarluni. Kaalinnguup pusilluni paarpaa 12,5. Assa. Paviaminngaanniit takinerulaartumik paarpoq. Ja. Tassa taava imaappoq Vilhelm Egede pusilluni paareeriarpat imaassinnaavoq naammassisut nusutsinneq misilinnianngikkunikku. Ippassaq Karl Kleisti Vilhelm Egedelu nusutsinneq misilippaat. Aap. Pavia Lynge nusutsinnerup iluserisartagaani misissuivoq, imaassinnaavoq misiliisut takussavarpummi qanoq alianaarumaarnersoq. Ja. Ippassaq aamma Vilhelm Egede takisoorujussuarmik pusilluni paarnikuuvoq. Soorlu 20 meterit missaanni pusilluni paartoq. Kakkaak. Unammillualaavittarami aamma ilaa. Suu. Vilhelm Egede. Ja. Ja. Pissangalaartorujussuuvunga aqagu qanoq parrunnermi periuseqarumaarnersoq unammisussaavara. Siorna takisuumooratta Tunuarannguanni immaqa unamminerput takinerulaannguaraluarpat apuuteqqaanniussimasinnaagaluarpoq. Aappi. Sukalaleriartorpoq aamma nammineq qaanniornikuugami iluarisaminik pissanganarpoq qanoq ingerlajumaarnersoq. Aap, ippassartulli aamma takilaartorsuarmik pusilluni paarpoq. Ja. Aamma 10 meteri sinneqarujussuarpoq pusilluni paarnera. Imminnut qiimmassalaartarput soorunami. Tassa ulloq takisooq ingerlakkaluarlugu suli taamatut qiimmassaqatigiittuarput. Tassa imminnut oqaluuterujoorput. Aap, nusuttinnissamut soorlu Karl Kleistip Pavia oqaluttuutimisaaraa. Immaqaana nusuttinniartut. Suli periarfissaqarpasipput minutsitigut misileqqinnissaminnut. Pissanganaq qanoq aalajangissanersut. Ilaa. Nassuiaavoq. Ja. Nuanneq. Tassa nusutsinnissaminnut piumasimammata gummibådiminngaanniit nusutsisussat piareeqquneqarput. Ja. Soorlumi nusuttinneq misilinniaraat. Hotelersuakkut oqaluttuarukkami aamma. Suu. Suniarnersut. Suu. Nalunarsigami oqaluinnarlutik dommerit suna makeriassaneraat suaarutigisaramikkit maanngaanniit ersinneq ajorami nipaa. Tassa immaqa aqagu imaasisuugutta mikrofoni una aallakaatitsivitta ungasianiittoq sapinngisamik aqagu dommerinut qanitsittuugutsigu uatsinnut aamma iluaqutaasorujussuuvoq. Pingaartumik aqagu naatsumik parrunneq ingerlanneqalerpat tassani aamma tulleriinneri tassa taakkua malinnaaffigeqqissaartussaassagitsigit startnormui aallaavigalugit. Mikrofoni una immaqa dommerinut qanilliallatsittuugutsigu tamatsinnut iluaqutaassaqaaq. Raatiuaqqakkut imminnut umiatsiaararsortullu kalerriisoqartarmat. Ja, aajuna Karl Kleist nusutsissalluni piareerpoq, piariliippoq. Nusuttinneq misilinniarsimavaat. Kleist piareerpoq. Inuussutissilluni aallarpoq. Aap, iluatsippaa aamma Karl Kleistip. Inuusuttinnik kusanarluinnartumik aqulluarlugu ingerlappaa. Aap. Tassa massakkut Karl Kleistip inuussutissilluni iluatsereeriarmagu tulliulluni inuussutittussaq piareerissaaq. Aajunalu. Soorlu Vilhelm Egede imaluunniit Pavia Lynge piareersarluni aggertoq. Aap. Vilhelm Egede misiliissalluni allunaasamut isumaginnittussamut tulappoq. Ippassaq Vilhelm Egede inuusutsikkami iluatsinngitsoolaarnikuuaa. Ippassaq unnukkut oqaloqatiginerani eqqaavarput paatineq qanoq iliorunigit iluatsissimasinnaagaluarnera. Pissanganarpoq massakkut inuusuttinnermi qanoq iluatsitsigiumaarnersoq. Uanilu Pavia Lynge assut pissangalaarpasippoq. Aamma Kaalip qanillattorpaa ilitsersuunniarpasillugu. Pointimik issarsinissamut assut sukataarput. Paatinik assaannarnillu iluatsitsinngitsoolaarnertik immaqa suli UC-kariuffigilaarpaa pointi 50 pointiusoq angusassartik angunissaanut suli sukataarput. Vilhelm Egede allunaasaq Norsarlu taqqanut kinguaniittunut aalajangeruteriarlugu. Vilhelm Egede silammut aallarpoq. Inuusutsinissamut piareersariartorluni. Tassa eqqaareernikuuarput inuusuttinnermi nukiit tamarluinnarmik atorneqartarput. Balancit, nukiit nissuni noqitsinerit, paatit aqunniarneri, sumiinnerluni naatsorsuinerit. Assigiinngitsorpassuit imarivai pikkunarsinnaallunilu. Pissanganarpoq ippassaq Vilhelmip iluatsinngitsuukkani ullumikkut iluatsikkumaarnerlugu. Iluatsikkumaarnera. Aap, piareerluinnalerpoq. Aap, piareerpoq. Aap. Ja. Inuusutsinninni ingerlakkamiuk aamma ajunngitsumik inuusutsinninni naammassivaa. Iluatsippaa. Taamaasilluni pointimik mikinermik naleqarsinnaasumik iluatsippaa. Apeqqutaannalissaaq Pavia Lyngep inuusutsinnini iluameertumik naammassisinnaassaneraa. Pavia Lynge marloriarluni periarfissaqarpoq. Siulleq iluatsinngikkunik misileqqissinnaavaa aappassaani iluatseriavinnissaanut. Pavialli iluatsinngitsuussaguniuk nusutsinneri ukua marluk iluatsittut annaasoorsinnaavaat. Pissanganaq. Tassa unammissut kingulleq nusuttinneq massakkut ingerlanneqarpoq. Naammassiliivipput. Tassa imaalerpoq. Una periartoq kingulleq periareeriarpat ullumikkut unammersuarneq naammassissaaq. Ja. Nusutsinneq. Pavia Lyngep iluatsissinnaanera pissanganaq. Aap. Uani nusutseriataarnermi misigissutsit aamma arlariaasinnaapput. Timi tamarluinnaat sukaqqasimanngikkaanni nukinnik arlaatigut annilaarsinnaaneq pisinnaasarpoq. Aamma uku angutit tallimat nusutsisut sakkortusinnaasarmata. Kisiannili aamma Pavia Lynge inuusuttuuvoq nukittulluni aamma anigussagaa ilimanarluinnarpoq. Aap, nusutsinneq ingerlappaa. Aap. Pavia Lynge nusutsinnini iluatsippaa. Iluatsilluarpaa taamaasilluta Qajaq Nuuk hold 2 ullumikkut kinngusaarneq naammassivaat. Ja, iluatsippaat. Taamaasilluta oqaatigisinnaanngorparput ullumikkut unammersuarneq, iligiiaarluni kinngusaarneq, saaqqusersorneq ullumikkut tamaanga naammassipput. Ja, tassa qujanartumik mikrofoni angallattagaq atorlugu tassa uagut aamma maanngaanniit Jakob Peterlu ullumi nalunaaqutaq marlunninngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsilluta aallartikkatta massakkut unnuap qeqqani pingasunngulartorlu naammassivugut. Tassa angusat pissanganassapput aqagu qanoq inissikkumaarnersut, Jakob Peter, ilaa? Suu, aqagu angusat naammassineqarnissaat pisortatigoortumik aqagu oqaatigisinnaanngissaa sulissutigalugu aallartissavaat. Aqagu naatsumut paarrunnissamut suna qilanaartuutigilaarsinnaavarput? Aappi, qilanaartuutigisinnaasarput peqataasut amerlasuut tikeraarnikuupput, nuannaarlutik ingerlaarnissartik aamma naatsorsuutigaat. Qilanaarnartorujussuupput ukioqatigiiaat imminut unammisartussat aamma amerlagamik sanileriaaleruni aasiit aallakaasalerunik qiiaaminaannartumik ilaqutariit isiginnaartut nillerrattut nuannissaqaaraasiit. Taamaappoq. Tassa unamminerit ulluisa aappaat naammassivarput, aqagu programmi naapertorlugu 18-ileereersimasut, tassa 20-niit qummut ukiullit aallakaatitsivigilerutsigit naatsumik paarrunnerit aallakaatittussaavagut. Tassa isiginnaartartunut erseqqissaatigissavarput meeqqat unammineri qanoq unammersuarnerannut atatillugu aallakaatinneqanngillat, tassa isumaqatigiissut Timersoqatigiit Kattuffiat, KIFF-ip, KNR-illu akornanni isumaqatigiissut naapertorlugu. Tassa 18-ileereersimasut qummut ukiullit taakkua toqqaannartumik aallakaatitsivigisartussaavagut. Kisianni tassa isumaqatigiissutiginikuuarput aamma angusat, unamminermi angusat pissarsiarigaangatsigit periarfissaatillugu meeqqaniit aamma angusat saqqummiuttarumaaratigit. Aqagu tassa pilersaarutit malillugit arnat angutillu naatsumut paarrunneranni aallakaatitsinissarput missiliukannerlugu nalunaaqutaq marlunnut imaluunniit pingasut qeqqata missaanni toqqaannartumik aallakaatitsinissarput naatsorsuutigaarput. Jakob Peter Enoksen, qujanarujussuaq taamatut akunnerpaalussuit saninni issiallutit, aamma Qaannat Kattuffiata siulittaasuata ikiuutillatsiarnerani qujanarpugut. Uagullu maanngaanniit teknikerillu aaqqissuisut ikiuuttut umiatsiaararsortut isiginnaartullu tamaasa qujaffigaagut unnuk immaqaluunniit oqarluaannarutta. Maanngaanniit godnat.